Уамак ҵуам аҭыԥантәи аџьармыкьаҿы, иара убасгьы адәқьанқәа рҿы ицәырҵижьҭеи «Аԥсуа лакә» ҳәа абренд. Ари ахьӡала иҭрыжьуа даараӡа ирацәоуп аӡы хаақәа, ахаа-мыхаақәа, иара убасгьы аџьемқәа. Аамҭа кьаҿк иалагӡаны «Аԥсуа лакә» иара иҭрыжьуа хкы абас иҟоуп, ахәаҩцәа даараӡа бзиа ирбеит. Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, иахьатәи ҳҭыжьымҭа аԥсуа лакә иазкуп. Аҵыхәтәантәи аамҭазы лассы-лассы адәқьанқәа рҿы ахәаҩ идыргало иалагеит аҭыԥан иҭрыжьуа аалыҵқәа, еиҳарак зхыԥхьаӡара рацәахаз аӡы хаақәеи аџьемқәеи роуп. Урҭ ҭрыжьуеит азауад маҷқәа реиԥш хаҭалатәи аусҭкылаҩцәагьы, аҵыхәтәантәиқәа хымԥада раалыҵ ахыԥхьаӡара рацәаӡам. Шықәсык иназынаԥшуа иҵуеит «Аԥсуа лакә» ҳәа хьӡыс измоу аалыҵ аҭыԥантәи аџьармыкьаҿы ицәырҵижьҭеи. Уи хәаахәҭра рдыргак аҳасабала ауп, иааидкыланы иаҳҳәозар, аалыҵ аус адырулоижьҭеи хышықәса инареиҳауп. Иҭзыжьуа ражәақәа рыла, акыраамҭа ахьӡ аԥшаара, насгьы амаркетинг иадҳәалоу аусқәа ирҿын. Вся вот маркетинговая составляющая, всё оформление, нейминг, выбор имени этого бренда, упаковка, разные виды упаковки, как вы видите, у нас есть и стекло, и коробка, и ещё есть другая продукция в пластике. Оно всё как бы создавалось нами. Мы не привлекали никого, никаких специалистов, поэтому как бы время затрачено было достаточно много. Но мы с душой создавали, потому что мы очень долго выбирали само название. Очень долго, очень тщательно наш руководитель поставил такую задачу. Нам нужно было такое название для нашего продукта, чтобы оно понравилось, ну, практически всем сегментам нашей целевой аудитории: и деткам, и пожилым людям, и отдыхающим, и домохозяйкам. И долго шли разработки, и вот победила в итоге «Абхазская сказка». Но мне кажется, мы не проиграли, когда мы его выбрали. Самая, скажем так, ходовая популярная линейка — это наши компоты и наши джемы. Они просто зарекомендовали себя, особенно летом, особенно на мероприятия. Это вот компот, стекло и джемы. Но у нас ещё есть много наработок, которые, в принципе, они ещё, может быть, даже не вышли на рынок так активно, мы только их начинаем продвигать. Это наша хурма в шоколаде. Это продукт, скажем так, мы его позиционируем как продукт премиум-класса. Это натуральный продукт, там кусочки хурмы, сушёный, вяленый в шоколаде, в шоколаде хорошего качества, мы на качестве не экономим никоим образом. И такая премиум упаковка с золотом, ну, наверное, видели вы. Вот. Есть просто продукты, например, хурма, которая, ну, скажем так, среднего класса, которая доступна каждому, и даже не в подарок, а просто себе взять, покушать, это запросто детям. Вот. Есть, вот, к сожалению, у нас сейчас тут не представлены они. Были у нас такие продукты, это дыни с орехом, просто орех жареный, тоже упаковка была очень красивая. Сейчас вот, к сожалению, я не могу вам просто показать его. Хурма с орехом, мы так делали, экспериментировали, тоже очень хорошо расходится, и мы отправляли в Россию на пробы, на фокус-группы, всем очень понравилось. В принципе, очень продукт перспективный, мы будем развивать. Аԥсуа лакә злырхуа ашәыр аархәоит аҭыԥантәи ауааԥсыра рҟны. Аамҭа анааилак, анхацәа ирыларҳәоит, абас еиԥш иҟоу ашәыр хк ҳҭахуп ҳәа. Анаҩсан ақыҭа ауаа ирзааргоит. Уи аҩыза алшара рымамзар, рхаҭақәа аҭыԥ ахь ирызнеиуеит. Ас еиԥш иҟоу аусеицура аҩгантә еицырзыфеидоу усуп, аџьабаа збазгьы ахашәала иоуеит, ак ҭзыжьуагьы аҳәаанырцә дымцаӡакәан аҭыԥан иааихәоит иаалыҵ злихуа, аха араҟа иҟоуп уадаҩрак. Важная проблема, с которой мы сталкиваемся, это, наверное, то, что часто бывает, что у нас у местного населения не хватает того или иного вида товара. Ну, нет в том количестве, которое нам нужно, и поэтому приходится ездить по многим деревням, и как бы очень мало у кого есть там тонны или полторы, или что-то такое. Компоты изготавливаются по ГОСТам, которые были разработаны ещё в советское время, сейчас актуализированы, российские ГОСТы, поэтому всё как бы в лучшем виде для населения, для потребителя изготавливаем. Используются только натуральные продукты, никаких ароматизаторов, красителей, добавок, только продукт, всё натуральное. Натурально произведённый в Абхазии. Как я об этом могу узнать? А указано на этикетке. Вот покажите, где указано, вот что указано. Какие-то у вас лаборатории есть, вот. Лаборатории у нас нет своей, у нас есть рефрактометр, которым мы проверяем на содержание сухих веществ во фруктах. То есть оно не должно быть ниже нормы. Работаем мы совместно, НИИ сельского хозяйства нам помогает, какие-то, фрукты предоставляют. Да, технологии помогают, фрукты совместно, чтобы всё это улучшить, сорта, допустим, тот же киви голоплодный, который не требует очистки, можно перерабатывать в таком виде. Мы вот сейчас стали делать джем из киви и компот из киви. Ну, на данный момент на рынке на него есть спрос. То есть пока мы планируем дальше продолжить делать из него и компоты, и джемы. У нас две разновидности компотов. Есть компот просто с киви, есть компот с лимоном. Мы туда добавляем дольку лимона просто для свежести и для вкуса. Ҳәарада, дызусҭазаалакгьы аусҭкылаҩ идыруеит, аалыҵ аҭыжьра уаналаго, зегь реиҳа зыхә цәгьоу изҭауҵо аҭра, насгьы уи аиҿкаара шракәу. Избанзар, уи Аԥсны иузыԥшааӡом, зегьы Урыстәылантә иаагатәуп. Уи ахарџь маҷымкәа иацуп, еиҳарак зыхә цәгьоу ҳәа иԥхьаӡо аԥаҭлыкақәа роуп. Абарҭ зегьы ааицуҵар, аалыҵ адәқьан аҿы ианнеиуа ахә мариахаӡом, аха аҭыжьҩцәа изларҳәо ала, ахаҭабзиара ҳаракуп, насгьы агьама лымкаала ибзиоуп. Надо понимать, во-первых, объёмы. У нас не особо ёмкий рынок в Абхазии. Если считать на единицу продукции, конечно, у нас получается, ну, скажем так, не самая дешёвая продукция. Но огромнейший наш плюс, что у нас всё натуральное. Всё, что мы привозим, иногда, вот знаете, какие-то газированные напитки, там какие-то соки, которые восстановленные, они не идут в сравнение, может быть, они дешевле чуть-чуть, да, там наших продуктов, но они по качеству не идут ни в какое сравнение. То есть, если мы экономим 10 рублей, но покупаем там стабилизаторы, консерванты, подкрасители, загустители, сами знаете, что там бывает положено, да, когда станешь этикетку читать, то в наших продуктах, ну, у нас только натуральные местные фрукты и, ну, сахар, вода. Вся наша продукция, она достаточно такая, носит сезонный характер. Идёт сезон фейхоа, мы делаем фейхоа, джемы, компоты. Идёт сезон мандаринов, мы делаем соответствующую продукцию. Вот. Запасов огромных не делаем, ну, потому как немного производство у нас не особо большое, скажем так. Есть к чему стремиться, есть куда расти, мы только начали, только выходим на рынок. Но нашу продукцию можно купить уже по Сухуму, например, во многих сетевых даже магазинах «Магнит», «Волна», ну, скажем так, самые известные. Есть и в небольших магазинах. Есть наша точка на Сухумском центральном рынке на втором этаже. Есть в наших магазинах розничных, скажем так, не совсем профильных, но тоже можно найти эту продукцию. Вот. А какие-то оптовые закупки кто-то закупает на свадьбы, на юбилеи, на мероприятия, на разные. Они просто приходят к нам в оптовый отдел и уже покупают не по розничной цене, а по другой. А скажите, а вот в Россию, российский рынок? Российский рынок, конечно, интересен, но там нужны объёмы, мы пока такие объёмы выдать не можем. То есть даже существует элементарный дефицит фруктов в Абхазии, к сожалению, это так. Да. Иногда, когда нужно закупить много, встаёт проблема. Вот. Ну, это, скажем так, проблема наших технологов, в большей части непосредственно производства, но она есть, к сожалению. Нельзя так централизованно, очень сложно закупить большой объём. И приходится покупать у, ну, крестьянских каких-то хозяйств понемногу, а это тоже затратно, да, это всё ж экономика. Сколько вот? Ну, у нас большая линейка достаточно. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Нет, ну здесь не семь. Здесь, может быть, не все стоят. Вот яблоко и виноград. А, есть, да, виноград. Здесь алыча. Вот кизил ещё есть. Кизил. Фейхоа, киви. Фейхоа есть просто, ой, киви есть просто киви. Есть киви с лимоном, а ещё есть фейхоа. Тут она не выставлена, она вот на этой полочке. Ну, кстати, много сезонных компотов, которые сейчас я вам просто не могу показать. Они, ну, закончились. Это ассорти. В первую очередь люди почему-то любят ассорти, когда много фруктов. Оно и красивое, и этикетка красивая. Отдыхающие с удовольствием берут. Вот. То есть у нас линейка компотов 10, это точно. А джемы? Джемов вот сейчас представлено здесь на витрине, я смотрю, далеко не вся. У нас даже, кстати, компот у нас был пробный, пилотная совсем версия из мушмалы. Такого, по-моему, у нас вообще ни у кого нет на рынке. И джемы тоже были из мушмалы, с клубникой мы мешали, делали такие миксы, очень вкусные. Мы, ну, как бы небольшие пилотные версии делали в этом году. Сейчас, в этом году, наверное, вот, то есть в следующем, в 18-м году, я думаю, пойдет сезон, мы сделаем уже больше. Вот. У нас есть, например, лимонные джемы, ой, лимонные, апельсиновые. Они есть с лимоном, есть просто апельсиновые, то есть миксуем так. Мандариновые то же самое. Есть просто мандариновые, есть с лимончиком. Но вы проводили вот какой-нибудь опрос, что людям больше нравится? Вот вы сказали, ассорти, это из компотов. В компотов, да. Да, ассорти сразу в первую очередь. И еще любят люди кизил. Вот кизиловый. Вот этот компот, он просто у нас трудяшка, лидер. Вот любят вот наши местные вот с кислецом. Да, да. И алыча. Алыча тоже, практически вот они делят второе место. Вот кизил и алыча. Такой с кислинкой, да. Ну, все любим. Аӡыхаақәеи аџьемқәеи рнаҩсангьы рҽазыршәоит аконфеҭқәагьы рҭыжьра. Ус еиԥш иҟоу ауп ахәырма ашоколад иагәылаҵаны ахаа. Аҭра, аԥшра, асахьа, егьи уҳәа аҳәаанырцә иҭрыжьуа ирыҵахаӡом. Агьамагьы даара ибзиоуп. Ваша фишка, вот, хурма, сушёная в шоколаде. Чьё это? То есть это только ваше, чьё это авторство, кто придумал, кто догадался и дошёл до этого? Ну, это, скажем так, у нас ещё разработка, она не запущена в массовое производство, на уровне изучения технологий, спроса потребительского. Ну, это наша совместная, скажем так, коллективная разработка. Легенду, да, вот пришли. Легенду это наш маркетолог придумал. Ну, решила поместить её, не придумал, естественно. А кто решил, что хурма с шоколадом это вкусно? Ну, мы просто решили попробовать методом проб и ошибок. Как говорится, просто попробовали, хурма и так сама по себе вкусная, и решили, давайте попробуем сделать с шоколадом. Но оно ещё слаще. Кому-то это очень нравится, для кого-то это слишком сладко. Но это всё на любителей. Ну а вот вы где-нибудь его презентовали ещё? Ну вот, допустим, в России, допустим. Нет. Для нас это как бы такое хурма, это обычное дело, да? Да. Вот в России, мне кажется, большим бы спросом пользовалась. Ну, пока мы не отработали ещё не все технологии, у нас пока нет ни разрешения на того, чтобы это куда-то вывозить. Мы пока, как говорится, на нулевой точке, на отправной. Ну, не на нулевой, но мы как бы вот разрабатываем, делаем это всё. В принципе, продукт, на наш взгляд, получился, но он ещё не оформлен надлежащим образом. Так, Тимур? Да. У нас вся продукция, она сделана из того, что выращено в Абхазии, и вся она натуральная, без каких-либо добавок. Поэтому рекомендуем, пробуйте. Аԥсуа лакә аалыҵырҭа иуеит аҳҭнықалақь адәқьан дуқәа жәпакы рҿы. Убасгьы аџьармыкьа аҩбатәи аихагылаҿы иҟоуп аалыҵ ахьцәырго лымкаала аҭыԥ. Хымԥада, аԥхынтәи аамҭазы ауп ианаархәо, еиҳаракгьы аԥсшьаҩцәа. Урҭ шьҭа ирдыруеит агьама зеиԥшроу. Аԥхын иаҳа более-менее иаҳа иргоит, аԥсшьацәа анааиуагьы, убырҭ иаархәоит, агьуеит. Аӡынра уиаарагьы аторговля маҷуп, насгьы ажәларгьы уиаарагьы ирнаӡам. Ахқәа зегьы иргәаԥхоит, зегьы аархәон. Хацицқәак иақәгьы, нас абас хәыҷ-мыҷқәак иаадаҳкылоит, егьи убыс иргоит. Хәырмагьы аархәоуп. Аԥсшьацәагьы иаархәо доуп, аԥсацәагьы нас иаахәон изго доуп. Зегьы нанегьы. Ахәқәа уиаарак егьи абарҭ 110, 100, нас иаԥсақәоуп, егьиуп. Ахәырма 200, нас дара ишно сара иааснаӡом. Арҭ мандарина, апельсин, абарҭ ижәбақәо урҭ зегьы 80 ҳәа. Абас. Шәара шәхаҭа иаашәхәо? Сара схаҭа сиаасҵоит аҩны сҭаацәараан. Иааидкыланы иџьбара амарыжәтәқәа ҭзыжьуа ртәы ҳалацәажәозар, астандартқәеи ахархәареи атехникатәи хылаԥшразы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы иажәақәа рыла, иахьазы урҭ рхыԥхьаӡара иагхеит. Хымԥада, уи зыхҟьо амзызқәа рацәоуп, раԥхьаӡа игылоу иаазхәо рхыԥхьаӡара ахьмаҷу ауп. Ҵыԥхгьы сынтәагьы уахәаԥшуазар, иџьбара амарыжәтәқәа ҭзыжьуа рхыԥхьаӡара анкьа иҵегь еиҳан. Аха аамҭагьы, нас, аамҭагьы ивнарбоит, еилнахуеит. Изылшо даанхоит, излымшо, нас, ари ахәаахәҭра убыс иҟоуп. Излымшо наскьоит. Иахьатәи аамҭазы ҳәа уахәаԥшуазар, анкьа иҟази уажәтәи ирымоу, аус зларуа амыругақәа егьи, нас, урыхәаԥшуазар, даараӡа иҳаракуп. Иҳаракны, нас, урҭ ҳаракызар, иара ахаҭабзиарагьы ҳаракхоит. Дара иҭрыжьуа ахаҭабзиара анаҩс, уи аҟны иҟаӡам, нас, хәыҷык ауадаҩрақәа ыҟоуп. Ауадаҩра зыхҟьо иҭрыжьуа аҭира. Аҭира аҟны, нас, ижәбоит, аԥхын ауп, еиҳарак аԥхын аԥсшьацәа сынтәа ишыҟаз жәбон, маҷын, даргьы русурагьы иаҳа иагхеит. Аӡын атәы уадаҩуп. Иҭрыжьуа ахаҭабзиара дара рхаҭа агәра ргартә, убри иҭрыжьуа агәра ргартә ахаҭабзиара гәарҭалароуп дара рҟны иахьҭрыжьуа. Уи анаҩс, ахаҭабзиара агәаҭарҭа игәаҳҭоит рҳәозар, дара ргәы иаҳәаны иааиуазар, ҳара иҳамоуп. Уи анаҩс, Аҟәа ақалақь аҩныҵҟа иҟоуп, нас, агәаҭарҭақәа, лабораториақәа, урҭ рҟны инаргаргьы ауеит. Егьыс, нас, агәаҭарақәа анымҩаԥысуа, ҳарҭ иалхны, иааганы, дасу, иара, нас, ахьӡқәа, нас, арыжәтәқәа, убырҭ абра игәаҳҭоит. Уи агәаҭарақәа анҳамоу. Иаҳҳәап, уажә хаҭала аӡыхаақәа ҳәа ауп иахьа ҳазлацәажәо. Азауад маҷқәа рнаҩсангьы, нас, хаҭала аҩны ақыҭақәа рҿы иҭзыжьуа акомпотқәа абас зҭиуа, урҭ рхыԥхьаӡара рацәоума? Урҭ рхыԥхьаӡара даарагьы ирацәаӡам, убра, нас, иҭзыжьқәо ыҟоуп, Дәрыԥшь иҭрыжьуеит, абра, нас, ҿыц иаадыртит Агәыӡера аҳаблаҟны, убра аҭыжьра иалагеит, уа иҭрыжьуеит арыжәтә хаақәа, нас, акомпот ҳәа зышьҭақәоу убырҭ, нас, рнаҩсгьы, нас, иршны, иаркны ирҭиуа, нас, аџьемқәа ыҟоуп. Даарагьы, ну, даараӡагьы рхаҭабзиара бзианы иҟоуп, убыс угәы иахәаратәы иҟоуп. Аԥсуа лакә ҳәа иҟоуп, уи анаҩсгьы, нас, иҵегьы, нас, ахьӡқәа уажәы зегьы. Мамалига ҳәа акомпот. Аиеи. Уи, нас, уи уахәаԥшуазар, егьыс, нас, излырхыз удыруеит. Ара Аԥсны, нас, аԥсшьацәа заауа, еиҳараӡак изаауа, аҳауа анаҩсгьы абра иаадрыхуа, нас, ашәырқәа роума, егьырҭ, нас, ауаҩы ихы иаирхәо, иифаша, убри, нас, ахаҭабзиара бзиоуп. Ара, нас, ус урысшәала иуҳәозар, ахимиагьы аҭаны, нас, уи уҩызцәа ыҟам. Убри азы акәхап. Ахаарагь бзиоуп, ауаҩы, нас, ихәаратәы иҟоуп. Ҳтәылаҿы ахәаахәҭра еилашуа, аусҭкылаҩ иҭижьуа аалыҵ инеиԥынкылан, ауаа иаархәартә иҟаларц азы иӡбатәу азҵаарақәа рацәоуп. Ҳәарада, ҳтәылаҿы инхо ауааԥсыра рхыԥхьаӡара иацлароуп, уи анаҩсангьы арахь иаарго аҳәаанырцәтәи аалыҵ иахыршәаауа аҳаз ашьҭыхра уҳәа ирацәоуп хшыҩзышьҭра зутәу аҭыԥан иҭрыжьуа аалыҵ аҭира арманшәаларазы. Ҳҳәынҭқарра еснагь ацхыраара рнаҭозар ауп аҭыԥан иҭрыжьуа аалыҵқәа, избанзар, уи ауп аекономика шьагәыҭс иамоу.